O, aper. Aper. Good. Aper. Sige. Aper. Last 1 minute. Go, aper. Aray, masakit na yung tuhod ko. Ga, sapit. Ga, sapit. Go, malapit na. 40 seconds. Go, aper. Sige. Aper, up. Lumilit yung ikot. Doon sa dulo konti. Doon sa dulo. Hoy. Wag mong ano ha. Wag kang magbiro ng ganun ha. Wag yung ganun ha. Bawal yan. Lasin! Last 5. Okay, lakad. All right, guys.